Bapa nande turang senina, si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus, ope kita bengket ku bas perenungen i bas bahan PJJ-nta, mari lebe ras kita ertoto. Toto kita. Bapa kami si ni Surga, isehken kami bujur man baNdu, Tuhan. I bas Kam tetap setia nemani kegeluhen kami. I bas paksa enda ate kami ngaloken kataNdu si jadi pergegeh man kami. Arah bahan PJJ kami guna tanggal 7 seh tanggal 13 bulan November enda. Kesah Si Badia nampati pengangkaken sura-suraNdu man kami, gelah reh ngasupna kami ncibalken geluh kami sentudu bagi si ngena ate Tuhan. I bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Firman Tuhan si seh man banta ibuat i bas Roma 16 ayat 1 seh 7, salam i bas Paulus nari. Ateku petandaken turangta Pebe man bandu. Ia sekalak diaken i bas perpulungen si lit i Kankrea. Alokenlah ia i bas gelar Tuhan, bagi arusna ibahan anak-anak Dibata. Sampatilah ia i bas kai pe si niperlukenna i bas kam nari, sebab ia jine enggo nterem kalak sampatina, janah aku pe enggo isampatina. Mejuah-juah man Persila ras perbulangenna Akuila, temanku sada dahin i bas dahin Kristus Jesus, si la mbiar ngasamken kesahna man gunangku. Mbue bujur kukataken man bana, labo aku saja ngataken bujur man bana, tapi pe kerina perpulungen-perpulungen kalak si labo Jahudi. Mejuah-juah pe kukataken man perpulungen si make rumahna jadi ingan kebaktin. Mejuah-juah man Epenetus, temanku si kukelengi, kalak si pemena tek man Kristus i Propinsi Asia. Mejuah-juah man Maria si enggo latih erdahin gunandu. Mejuah-juah man Andronikus ras Junias, temanku sebangsa si pernah ipenjaraken ras aku. Duana ia terberita selaku perintis i bas meritaken Berita Si Meriah, janah leben nge ia duana jadi Kristen asangken aku. Terjeng je ngenca pengogenta si jadi renungen man banta kerina i bas paksa enda, alu tema Kerina Erdahin Guna Tuhan, ngalo-ngalo tahun pelayanan 2022. Bapa nande turang senina si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus, rikutken bahanta sendah maka banci sisimpulken, Paulus sebagai rasul paksa si e, labo ia sekalak pemimpin si single fighter, ntah pe one man show, ntah pe kalak si senang erdahin sisada, tapi sekalak si senang erdahin bas sada tim. Ras surat enda ikirimken Paulus bas Korinti nari, ras ipindokenna man Febe, sekalak diaken si tading i Kankrea nari, guna maba surat enda man perpulungen Roma, sebab memang labo Paulus si majekken perpulungen Roma, janah ia pe paksa tuliskenna surat e langa bo pernah ku Roma, terakhir me asum ia ipenjaraken, i je me ia ku Roma. Bapa nande turang senina si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus. Janah bas pasal si terakhir enda, arah surat Paulus nandangi perpulungen i Roma, Paulus mereken apresiasi, pujian nandangi ise pe si enggo muat bagin pekena-kena i bas pelayanan enda. Janah pe gelah perpulungen mendukung ntah pe mereken kai si lit i bas ia guna nehken penampat nandangi kemahen Tuhan si sedekah enda enggo ia mehuli ndahiken dahin pelayanan pekena-kena gereja Tuhan. Si pertama lebe, emkap Febe. Febe enda sekalak diaken si setia melayani i Kankrea nari. Berarti adina sekalak diaken si setia, ia setia ndahi kalak sakit, ndahi kalak si kepaten, kelungunen, musil, ras si debanna. La erpilihen, ilayanina, ikepkepna perpulungen e. Ras ikataken Paulus enggo nterem kalak isampatina, termasuk pe nampati pelayanan Paulus. Jadi labo hanya secara pelayanan geluh pertendin isampatina perpulungen, banci jadi secara materi pe, diaken Febe enda pe ikut muat bagin idahna uga kin kondisi-kondisi perpulungen si perlu man sampaten. E maka i jenda Paulus mengapresiasi, ya, dahin Febe enda, selaku serayan Tuhan si tuhu-tuhu nutus i bas pelayanenna, si tuhu-tuhu kreatif, dalankenna tanggung jawabna alu mehuli. Janah i jenda pe Paulus mpersingeti perpulungen gelah tutus ngaloken Febe, nampati ia i bas kai pe si niperlukenna. Si peduaken emkap Priskila ras Aquila, dua ntah pe sepasang suami istri si paksa si e pindah i Itali, Roma nari ku Korinti erkiteken lit geraken arah Kaisar Roma paksa si e si mengkambinghitamkan kalak Jahudi. Si kin nina Kaisar paksa si e kalak Jahudi me si enciluk ntah pe membakar kota Roma paksa si e. Semakana kerina kalak Jahudi harus berkat tadingkenna kota Roma. Termasuk Priskila ras Aquila enda si kin enggo lit dahinna usahana i Roma ras membangun usaha si mbaru i kota Korinti. Tetapi banci si idah i kota Korinti paksa si e, aminna pe membangun usaha dari awal, tetap ia setia melayani Tuhan. Bahkan Rasul Paulus pe tading kesilang i rumahna, guna i je pe radu kalak enda meritaken kata Dibata. Banci kataken Priskila ras Aquila adalah suami istri si seh kal ersadana arihna i bas melayani Tuhan. La ia mbiar-mbiarken i bas ngasamken kesahna guna Paulus. E maka i jenda Paulus ngataken bujur man Dibata, tapi secara khusus pe man perpulungen si labo kalak Jahudi, bage pe si kalak Jahudi, ikut ia ngataken bujur kerna kai si enggo ilakoken Priskila ras Aquila nandangi perpulungen. Bage pe i jenda Paulus nehken apresiasi nandangi perpulungen si make rumahna jadi ingan kebaktin. Ertina i jenda mpersingeti kita maka rumah rikut perpadanenta asum buka kunci, ya, bengket rumah si mbaru, maka i je ninta ipakeken guna si ngena ate Tuhan, termasuk emkap ingan perpulungen. Sebab lit ka deba-deba perpulungen e menulak rumahna guna ipake i bas acara-acara pulung guna muji ras pebadiaken gelar Tuhan alu alasen-alasen sibuk, repot ras debanna. Sebab si imani asum kita reh terbuka ukurta ngalo-ngalo perpulungen, reh ku rumahta, seh ertina kita ngalo-ngalo malaikat Tuhan, ngalo-ngalo Tuhan hadir i tengah-tengah jabunta. Termasuk pe apresiasi ingetna kerna Epenetus, kalak si pemena tek man Yesus Kristus i Provinsi Asia. Maria si enggo latih erdahin guna perpulungen, rikut ras Adronius ras Juniar, si terberita sebagai perintis i bas pekabaren Injil, ras duana kalak enda jumpa i penjara ras Paulus, banci jadi i bas perjumpanna saling menguatkan teluna kalak enda, ras nina Paulus kalak enda me leben jadi Kristen asangken Rasul Paulus. Ertina i jenda Paulus tidak melupakan para seniorna. Bapa nande turang senina si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus. Adi siterusken perikop enda lit kurang lebih 27 kalak si isingetken Paulus gelar-gelarna si nampati guna mengembangken pelayanen i tengah-tengah perpulungen Roma. Janah i bas si 27 e lit waluh gelar emkap diberu. Ertina Paulus tidak membeda-bedaken pelayanen e kerina. Si penting potensi-potensi si banci ipake guna mengembangken pelayanen si e me ilibatken. Ras pe banci kataken diberu ilibatken i bas masa gereja paksa si e, ya, maka peran sekalak diberu e seh kal pentingna paksa si e. Jenari bapa nande turang senina, kai kira-kira si banci sipelajari arah perikopta sendah? Sekali nari si pertama, maka Paulus tidak single fighter, tapi orang yang senang bekerja sama dalam satu tim. Ertina bas gereja enda pe bage nge, si la banci lang harus silumbaken, sikataken man perpulungen, sebab tata gerejanta jelas ngatakenca maka jemaat adalah subjek pelayanan. Jadi labo objek, labo hanya yang menerima, menerima, menerima pelayanan dari kita, tapi kerina kita. Pandita, pertua, diaken, termasuk perpulungen Tuhan, benaken KAKR nari, seh ku Zaitun lansia, kerina adalah subjek i bas melayani Tuhan. Kerina banci terlibat i bas melayani Tuhan. E maka uga makana kerina enda ilibatken guna melayani Tuhan, la erpilihen, dilaki, diberu, bayak, musil, orang muda, orang tua, ras si debanna. Ertina la lit istilah bas Paulus enda, ras si anu ah ngenca aku banci bekerja sama, ras si e aku la banci bekerja sama. E maka dikenca lit pemilihen-pemilihen pengurus-pengurus bas gereja, termasuk pengurus PJJ, pengurus kategorial. Adi pilih kena aku jadi ketua, aku milihsa, ise temanku, nina ka bage. Pemilihan tunggal. La perlu ipilih kena si deban, aku milih temanku sebab ras si anu ah ngenca aku banci bekerja sama. Seolah-olah dengan yang lain dia tidak bisa bekerja sama. Akap kami pemahaman si bage perlu ilurusken. Bas gereja enda ras ise pe kita banci bekerja sama. Sebab memang Kristus, Tuhanta si enggo ngkelengi kita, Ia nepa kita pelain-lain. Ya, berbeda-beda, memang tidak ada yang sama. Arah si pelain-lain e uga makana kita banci saling melengkapi. Ya, termasuk karakter, hobi, ya, sifat, latar belakang kuta, ras si debanna, si debanna. Dingen arah si e, arah kekelengen si enggo ibereken Kristus man banta. Uga makana kita banci saling menerima satu dengan yang lain, saling mampu kita bekerja sama sada ras si debanna. Alu erbage-bage karunia si lit, kita i je ilumbaken uga makana saling melengkapi, erdahin guna Tuhan, ya, si garis bawahi guna Tuhan, labo guna kemulian dirinta. Berikutna uga makana gereja, kita sebagai hamba-hamba Tuhan, pelayan Tuhan, secara khusus lebe sebagai majelis runggun, pandita, pertua, diaken, menghargai sekecil apapun pelayanan si enggo ilakoken senina turangta i tengah-tengah gereja Tuhan. Maon si pindo ngenca tanggung jawabna, si pindo penampatna, ngataken bujur e lupa kita. Mekatep bage, mengatep kal bage. Lit kenca dahin-dahin pembangunan gereja, si pindoi kari penampatna. Tapi i bas ulang tahunna pe la ka si inget. I bas Natal, tahun baru pe la ka si kataken bujur man bana, si ucapken selamat Natal man bana. Langse nandai nge, sangana kita butuh si pindo kal penampat bas ia nari. Akap kami, si e perlu ipesikap bas kita runggun gereja. Uga makana kita sebagai pelayan Tuhan menghargai sekecil apapun pelayanan yang sudah dilakukan oleh saudara-saudara kita di dalam melayani Tuhan. Ras enda pe si banci si idah, si merupaken kunci sukses pelayanan Paulus. Paulus mengingat, Paulus memuji, dan Paulus memberikan bantuan termasuk lumbakenna man perpulungen guna nampati hamba-hamba Tuhan si enggo melayani. La lit sikap biak bas diri Paulus e cian ate. Adi bage kuban, la kari kalak ngergai aku, ngelupaken, lang. Kerina kalak si enggo nampati tengah-tengah perpulungen Roma paksa si e, iingetna, ipujina, iapresiasina, bahkan Paulus mindo man perpulungen pe ikut nampati hamba-hamba Tuhan, ise pe si enggo nampati tengah-tengah gereja Tuhan. E maka enda me akap kami, e maka adi aku dahndu, enggo kubiasaken ise pe melayani bas gereja inganku melayani, umpamana genduari aku Cikarang dahndu bage. Lit hamba Tuhan melayani bas gerejanta, enggo kuteleponi. Sekali enda misalna sektor si anu, ntah kategorial si anu, panditanta darat nari, sekali enda si reh ngelayani kita. Litlah luahna man babanna mulih ku rumah gelah meriah kal ukur panditanta ningku. Dahndu bage semangat melayani. Supaya pendeta yang datang atau hamba-hamba Tuhan siapapun yang datang semangat melayani. Karena apa? Kita tetap mendukung pelayanan yang mereka lakukan. Tema kerina erdahin guna Tuhan. Bapa nande turang senina, melala denga senina turangta, si langa terlibat ntah pe lenga silibatken i bas pelayanen i tengah-tengah gereja Tuhan. Banci jadi kurang pendekatenta nandangi perpulungen Tuhan e, seh makana e lalap jelmana si jadi panitia, e lalap jelmana si jadi pengurus, bahkan si parahna, ya, jabatan rangkap. Enggo ka ia pengurus PJJ, enggo ka ia pengurus kategorial, panitia pe ia, seolah-olah di gereja itu hanya dia, dia, dan dia, dan tidak ada yang lain. E maka akap kami penting kal tetap enda sipegeluh Jetro system. Gelah kerina serayan Tuhan mengenal secara dekat jemaat-jemaat si ilayani, arah si e ntah sedekah enda mungkin kurang nggit ia melayani, erkiteken pendekatenta ras sieteh lit talenta-talenta si pelain-lain bas diri perpulungen e, si ajuk, si totoken, si iahken. Guna ia banci ikut terlibat bas pelayanan enda rikutken talentana. La banci lang. Adi enggo siban pendekatan secara pribadi, secara emosional antara kita ras perpulungen, la banci lang semakin banyak perpulungen Tuhan si ikut muat bagin kari erdahin guna pekena-kena gereja Tuhan. Terpuji gelar Tuhan Dibata masu-masu kita. Toto kita. Bujur Bapa, enggo aloken kami kataNdu, pasu-pasu kebenaran kataNdu, jadi gegeh man kami i bas kami ndalanken kegeluhen kami, khususna i bas kami kari ngalo-ngalo tahun pelayanan tahun 2022 dengan semangat yang baru, sukacita yang baru, kerina anak-anakNdu banci reh teremna terlibat i bas dahin pelayanan tengah-tengah gereja Tuhan. Tuhan saja imuliaken kami. I bas Kristus Yesus Tuhan kami. Amin.